Caras soras, cars frars, mes affons e giuvens en Cristus. Oz, igl otgavel dumengia dil temps ordinari, ei speciala, vul dir in mument che marchescha la fin dall'emprema part dil temps ordinari e che arva la porta alla cureisma. La liturgia dad oz introducescha nus da festivar la davosa e la pli impurtonta part dalla veta publica da Jesus, il spindrader dalla passiun e mort. E duront che nus s'avischinein alla cureisma, il temps da reflexiun e da renovaziun, seprofundeschan quellas lecziuns biblicas per questa dumengia, specialmein igl evangeli cul messadi ch'ei vegnius iniziaus la jamna vargada entras la regla dad aur da Jesus, di: Quei che vus vuleis ch'ins fetschi a vus, quei fagiei era als auters. Quel messadi stimulescha nus dad examinar la harmonia denter nossa veta interna e nies agir extern ch'ei in aspect decisiv per la perfecziun da nossa carezia per tuts carstgauns. L'emprema lecziun instruescha Sirach nus che la cumparsa exteriura seglia bein pli spert en el che la bellezia interna dil cor, denton ei quella che porta honur cuzzonta. Quei messadi ei specialmein impurtonts damai che nus entschavein en dus dis la cureisma, in temps ch'ei dedicaus all'observaziun persunala ed alla renovaziun interna. Il text regorda nus che la vera valeta deriva buc dil scharm superficial, mobein dad ina veta ch'ei definida da sabientscha e tema da Diu ni dalla cardientscha. En nies mund modern nua che nus vegnin savens mess sill'emprova da sededicar dapli a nies exteriur, co nus vesein ora enstagl da sedumandar tgi che nus essen, envida quella lecziun nus da sevolver viers nies intern. Ella damonda da nus da cultivar in cor che reflectescha la carezia e la commiseraziun da Diu, in cor che fa autentic e significativ nies agir extern. Ella secunda lecziun dattan ils plaids da Paul als da Corint a nus la speronza, perchei els muossen silla transformaziun definitiva tras la levada da Cristus. Paul di a nus ch'il vargeivel vegn a survestgir el nunvargeivel e che la mort vegn a vegnir surventschida dalla victoria. Duront che nus sepreparein silla vegnida da Cureisma, stuein nus seregurdar che la midada entscheiva en nies intern. Nossa obligaziun da viver libers da cuntradicziuns internas ed externas reflectescha la veta nuova che Cristus porta a nus. Ina veta nua che nossa renovaziun intern vegn veseivla en mintga ovra. Ed alla fin la tiarza lecziun, igl evangeli da Lucas, porta a nus ina lecziun practica davart l'autenticitad. Jesus provochescha nus cun la renomada frasa: Co savein nus gidar da prender ina pintga spriula ord igl egl d'in auter, sche nus survesein la pli grond trav en nies agen egl? Quella pretensiun va vinavon ed Jesus concluda che nossas acziuns externas ein ina expressiun directa da nies intern. Ei tschontscha buc da far bunas ovras mo superficialmein. Ellas ston vegnir ord in cor humiliteivel e plein carezia. Quei messadi regorda nus instantamein che lisnerem ni simulem, vul dir, di quei e fa zatgei auter, destruescha nossa cardientscha. Sche nies secuntener extern corrispunda buc a nossa perschuasiun interna, ei nossa perdetga ni cardientscha periclitada. Jesus cloma nus alla sinceradad e gestadad dil cor, nua la carezia che nus confessein semuossa claramein en tut quei che nus fagein. Ussa che la cureisma s'avischina, vegn quei giavisch da controllar nusezs aunc pli impurtonts. Il temps da cureisma porscha a nus temps d'allontanar nossa atgna trav e da metter nossa veta interna en harmonia cun l'expressiun externa da nossa carezia tier Diu e tier il proxim. Cars e caras, alla sava dil temps da cureisma datten quellas lecziuns da questa dumengia a nus curascha da surmuntar la fessa denter nies intern e nies agir extern. Els regordan nus che silla via da cardientscha vai buc mo per formalitads, mobein per cultivar ina vera carezia che resplenda ord igl intern. Cun auters plaids vul quei dir che nus stuein intercurir nies viver quotidian e dumandein, ei nies secuntener visavi la famiglia, amitgs ed jasters in ver reflex da nossa perschuasiun interna? Corrispunda nies far e demanar alla profunda carezia che nus sentin per Diu? En quei mument che nus s'engaschein per quella accordanza, fagein nus in impurtont pass per daventar carstgauns apprezzai da Diu. Vera carezia setransformescha. Ella baghegia punts, medeghescha plagas ed ulivescha vias per ina vera cuminonza. Mesjamna proxima, suenter dus dis, entscheiva la cureisma. E perquei giavischel a vus tuts in bien start els curonta dis da cureisma e possi quels temps inspirar nus da viver aschia che nies viver intern e nies agir extern ei en plein harmonia. Ina vera perdetga per la dretga carezia divina che operescha en nus. Aschia giavischel a vus tuts tut bien, stei sauns, bi dis, vinavon in bien start dalla cureisma ed oz ina biala dumengia. Ludaus sei Jesus Cristus, sempre sei ludaus.